Hai guys, kembali lagi bareng Mimin di Berai Anime. Gimana kabar kalian semua? Wahai para penikmat konten spoiler, semoga kalian selalu diberi kesehatan, dilimpahkan rezekinya, dan dipermudah segala urusannya. Di video kali ini, Mimin mau nerusin kisah perjalanan Mukoda di dunia isekai. Untuk cerita, Mimin ambil dari light novelnya. Dan untuk di video ini masih di volume 6 chapter kelima. Namun sebelum ke videonya, seperti biasa, Mimin mau bacain beberapa komentar yang masuk di video sebelumnya. Yang pertama ada dari @Wisnu Prasetyo Hutomo. Matur suwun Min, gas terus, jangan lupa jaga kesehatan biar bisa lanjut review Mukoda dan kawan-kawan sampai tamat. Oh iya Mas Wisnu, terima kasih. Mudah-mudahan Mimin terus diberi kesehatan dan kelancaran dalam segala urusannya supaya bisa terus menemani perjalanan Mukoda. Selanjutnya ada dari Muhammad Kurniadi. Min, udah di sub, semangat lanjut Min. Siap Akang Kurniadi, makasih sudah subscribe channel Mimin. Dan jangan lupa untuk kalian semua, Mimin minta tolong untuk bantu pencet tombol jempol ke atasnya biar video Mimin bisa kesebar ke seantero isekai. Hehehe. Kemudian ada dari LBRX Smoky. Min, backsoundnya terlalu besar kayaknya. Oh gitu ya. Oke Kang Smoky, akan Mimin atur lagi untuk backsoundnya. Dan bagi kalian jika ada kritik dan rosan, silahkan diungkapin, itu akan menjadi perbaikan untuk channel ini bisa berkembang. Dan terakhir ada dari @asoltrial6766. Assalamualaikum, semoga sehat selalu. Semangat Min, salam dari Malaysia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, video Mimin sampai juga toh ke Malaysia. Salam juga buat warga Malaysia yang nonton video Mimin. Oh iya, Mimin penasaran para viewer channel ini berasal dari mana aja sih? Tulis di kolom komentar ya. Siapa tahu ada rezeki Mimin bisa liburan ke daerah tertentu, kan jadi bisa ikut nginep. Hehe. Oke lah, mungkin segitu dulu aja beberapa komen yang bisa Mimin bacain secara langsung. Untuk yang tidak Mimin bacain, bukan berarti komen kalian nggak Mimin baca ya. Insya Allah Mimin sempatin waktu untuk bisa balas komen kalian semua. Dan tanpa berlama-lama lagi, kita langsung gaskan ke videonya. Masih melanjutkan kisah di volume 6 bab 5. Setelah ketiga familiar Mukoda mengisi bahan bakar, mereka mulai menjelajahi lantai 21. Namun, buaya pembunuh merah masih berada di tingkat bawah Vel dan yang lainnya. Penjelajahan mereka di lantai 21 terbilang cukup lancar. Dan monster yang berada di ruangan bos adalah buaya pembunuh merah raksasa yang panjangnya kira-kira 5 meter. Dikalahkan dalam waktu singkat. Buaya pembunuh merah raksasa setidaknya monster peringkat A. Tetapi di hadapan Vel dan yang lainnya itu seperti permen kapas. Erlan dan Mukoda hanya menjadi bagian pemungut item drop yang terjatuh dari monster yang dibunuh ketiga familiar Mukoda. Mukoda, kalian benar-benar melewati Dengen ini begitu sangat cepat. Biasanya para petualang mungkin mempertaruhkan nyawa mereka melewati setiap lantai di dalam Dengen, kata Erlan. Penjelajahan mereka di dalam Dengen hanya terhenti ketika waktu makan dan beristirahat. Namun makan dan istirahat itu sangat penting. Lagi pula jam perut untuk ketiga familiar Mukoda sangat akurat. Dan jam Vel lah yang paling sensitif daripada yang lainnya. Bagaimanapun berkat Vel dan yang lainnya, Mukoda dapat melewati lantai 22, 23, dan 24 dengan mudah. Tapi di sini Mukoda belum sempat mencoba bola hitam dari item drop undead kerangka di lantai sebelumnya. By the way, di lantai 22 mereka dihadang oleh monster anaconda hitam yang merupakan ular besar bersisik hitam pekat. Item drop yang Mukoda dapat dari anaconda adalah sisik serta potongan daging yang cukup besar. Di ruangan bos sendiri dihuni oleh anaconda raksasa. Selain sisik dan daging, anaconda di ruangan bos memiliki batu ajaib di dalam tubuhnya. Dan di lantai 23 adalah rumah bagi kadal pemakan bangkai, yang pada dasarnya kadal ini seperti komodo. Satu-satunya perbedaan adalah warna hitam merah yang nampak berbisa. Mereka hidup percis seperti komodo yang sering muncul di acara TV Discovery Channel.
Artinya mereka akan menggigit musuhnya dan meracuni terlebih dahulu sebelum memakannya. Sejumlah kadal pemakan bangkai muncul. Ruangan dibanjiri oleh mereka, hampir tidak ada tempat untuk berdiri. Bahkan ada beberapa kadal yang melakukan kanibalisme di dalam ruangan. Tentu saja hal itu bukan masalah bagi Vel dan yang lainnya. Kadal pemakan bangkai menjatuhkan kulit merahnya dan sebotol racun. Racun ini dapat membekukan darah, membunuh melalui pendarahan pada luka. Mukoda bertanya-tanya, apakah benda-benda menyeramkan ini ada gunanya? Erlan menimpali, aku tidak bisa berbicara dengan lantang, namun benda itu memang ada gunanya. Setiap item drop racun yang dijatuhkan si kadal pemakan bangkai mempunyai kegunaannya masing-masing. Tetapi berpikir ada yang mau membayarnya untuk ini. Dunia ini sangat menakutkan, kata Mukoda dalam hati. Di lantai 24 terdapat Black Sharpen dan Red Sharpen yang sering mereka jumpai, dan daging mereka menjadi favorit Mukoda dan familiarnya. Mukoda meminta Vel dan yang lainnya untuk menangkap sebanyak-banyaknya, dan hanya hitungan beberapa menit stok daging di kantong Mukoda bertambah banyak. Selain daging dan kulit, Mukoda juga mendapatkan batu ajaib. Kemudian ketiga familiar Mukoda membuat keributan tentang Karage. Ya, karena mereka tahu saat ini mempunyai stok banyak daging Black Sharpen dan Red Sharpen. Oke lah, mari kita berpesta setelah keluar dari sini, teriak Mukoda. Dengan semua yang terjadi, mereka terus menjelajah dengan kecepatan yang baik dan akhirnya mencapai di zona reptil terakhir, yaitu lantai 25. Di lantai ini dihuni oleh ular kobra merah, panjangnya mencapai 3 meter, dan saat ini ular-ular itu menghadang perjalanan Mukoda and Friend. Kepala datar khas ular kobra mengangkat ke atas saat mereka mengeluarkan suara mendesis untuk mengintimidasi musuh. Beuh, maksudnya naon eta teh? Sui, Dora, ayo kita pergi, kata Vel sambil menghampiri musuh di hadapannya. Erlan kemudian berteriak memanggil Vel dan yang lainnya. Mereka memiliki racun yang sangat mematikan, jadi berhati-hatilah. Kalian mungkin tidak akan selamat jika digigit olehnya. Selain dari gigitan, ular kobra itu juga dapat menyemburkan asap beracun dari mulutnya. Erlan yang hendak mengatakan sesuatu, tiba-tiba mencabut pedang favoritnya dan mengambil posisi. Mukoda terheran-heran kenapa Erlan bersikap seperti itu. Namun tidak lama setelah itu, ada seekor kobra yang mampu menembus pertahanan familiarnya. Spang! Kepala kobra merah terbang ke langit-langit. Mereka sangatlah cepat seperti ini, maka berhati-hatilah, kata Erlan sambil membersihkan darah di pedangnya. Erlan kemudian berpesan walau di sekitaran Mukoda ada Vel, Sui, dan Dora, namun harus tetap waspada. Mendengar itu membuat Mukoda lebih bersiap dengan tombak mithril di tangannya yang dipegang sangat erat. Mukoda kemudian melemparkan bola hitam ke arah kerumunan kobra merah yang mendekat. Dari bola hitam itu mengeluarkan kabut hitam. Kobra merah yang menghirup kabut itu berubah menjadi aneh. Mereka nampak menjadi begitu lemah. Bola hitam itu benar-benar luar biasa efektif, bukan? Kata Erlan berkomentar begitu semangat menyaksikan si kobra merah kelimpungan. Jadi siapa saja yang terkena efek bola hitam, mereka akan kehilangan setengah dari statistik kekuatannya dalam waktu 10 menit. Kemudian Erlan dan Mukoda mulai membasmi kobra merah yang ada di hadapannya. Untuk ketiga familiar Mukoda, mereka bertarung di lorong sebelahnya dan kemungkinan mereka sudah selesai dengan membantai musuhnya. Setelah mengetahui cara kerja bola hitam yang didapatnya dari item drop undead, Mukoda bisa dengan mudah menghadapi monster peringkat A sendirian. Dengan begitu, dirinya akan mendapatkan EXP yang banyak agar bisa naik level. Tentunya Mukoda tidak ingin menjadi bulian para dewa yang sedang memerhatikannya saat ini. Walau musuhnya kehilangan setengah kekuatannya, tapi Mukoda harus tetap waspada karena bagaimanapun mereka itu sangat beracun. Jadi Mukoda menyiapkan potion buatan Sui dan disimpannya di dalam tas agar mudah mengambilnya. Setelah kobra merah di ruangan itu musnah, Mukoda dan Erlan mulai memunguti item drop yang didapat dari kobra merah, yaitu berupa kulit, botol racun, batu ajaib, dan daging. Wow, kita mendapatkan lagi daging. Ini benar-benar akan menjadi pesta daging ular, kata Mukoda. Akhirnya mereka sampai di ruangan bos. Di sana terdapat 3 ekor kobra berwarna ungu gelap. Mungkin panjangnya sekitar 20 meter. Menurut Erlan, itu adalah King Cobra. Ini pertama kali aku melihatnya, kata Erlan, berbicara di samping Mukoda dengan wajah kebingungan. Monster yang Erlan saja baru pertama kali melihatnya, Mukoda pun menilai statistik King Cobra.
Didapatilah kalau King Cobra merupakan monster peringkat S. Oke, masing-masing mendapatkan satu bagian musuh, kata Vel. Tidak membutuhkan waktu lama ketika King Cobra benar-benar dikalahkannya dengan mudah. Mukoda sampai tidak bisa berkata-kata dengan hal itu. King Cobra yang dikalahkan Vel terbelah menjadi beberapa bagian dikarenakan serangan cakar angin. Sedangkan King Cobra yang berhadapan dengan Dora, tubuhnya nampak berlubang, kemungkinan diterobos oleh Dora. Dan Sui dengan peluru asamnya ia melebur King Cobra yang menjadi musuhnya. Item drop yang dijatuhkan oleh ketiga King Cobra ini berupa kulit, batu ajaib, botol beracun, dan daging yang sangat besar. Selain material tadi, di ruangan bos ini juga terdapat sebuah peti harta. Namun ketika Mukoda mengecek menggunakan skill penaksir, peti harta itu adalah sebuah jebakan. Untung saja aku mempunyai skill yang sangat bermanfaat, kata Mukoda. Namun setelah Mukoda membuka peti harta itu, ruangan itu mulai bergoyang dan dari sebuah lantai terbuka terlihat kilau cahaya berwarna kuning. Ketika Mukoda mendekat, itu adalah sebuah emas batangan berjumlah 10 biji. Erlan pun tersenyum lebar melihatnya. Setelah mengambil semua emas itu, mereka mulai menuruni tangga ke lantai berikutnya, di mana di lantai ini merupakan lantai undead terakhir. Mukoda mulai menempelkan segel suci kepada semua orang. Ini adalah lantai 26 yang berarti lantai terdalam di Dungeon. Kurangnya informasi yang mereka punya membuat mereka harus benar-benar waspada, karena sudah 200 tahun lantai ini tidak ada yang melewatinya. Musuh pertama yang mereka hadapi adalah hantu mumi. Mumi itu menyerang menggunakan kain-kainnya untuk melilit. Namun seperti biasa, Vel dan yang lainnya mampu dengan mudah mengalahkannya. Erlan juga mulai bergerak memenggal setiap mumi yang mendekat. Formasi kuartet antara familiar Mukoda bersama Erlan memuluskan perjalanan mereka hingga ke ruangan bos. Di dalam sana terdapat undead Kaisar Lich. Menurut Erlan, Kaisar Lich adalah undead rank S. Ia mampu menggunakan sihir level tinggi. Si Kaisar itu menatap ke arah Mukoda dan tertawa. Seharusnya musuh tidak akan tahu keberadaan seseorang yang datang sebelum orang itu masuk ke dalam ruangannya. Namun Kaisar Lich ini seperti telah mengetahui kedatangan Mukoda dan yang lainnya. Itu mungkin normal untuk Dungeon seperti ini. Kadang terjadi ketidaksesuaian dengan aturan muncul, kata Vel. Mendengar itu membuat ekspresi Erlan berubah. Jadi begitu kita masuk, musuh akan langsung menyerang menggunakan sihir, tanya Erlan. Vel menimpali kalau dirinya akan membuat perisai yang cukup kuat menahan serangan sihir dari Kaisar Lich. Setidaknya 10 pukulan sihir tingkat tinggi yang bisa ditahan oleh perisai Vel. Vel meminta Mukoda untuk tidak ikut masuk ke dalam karena bisa saja akan menghalangi pergerakan Vel. Untuk Erlan sendiri, sebetulnya di usianya saat ini mungkin levelnya sudah stuck, tapi ia mempunyai harapan jika bisa ikut berkontribusi mengalahkan Kaisar Lich, mungkin saja levelnya juga akan ikut naik. Jadi sudah diputuskan, hanya familiar Mukoda dan Erlan saja yang masuk ke ruangan bos. Tidak hanya si Kaisar, ternyata di dalam sana juga ada monster lumut. Ketika Kaisar menembakkan sihir apinya, Vel yang paling kuat di antara yang lainnya menahan sihir itu sendirian. Sedangkan Dora menyerang monster lumut yang ada di hadapannya. Sui dan Erlan bertugas membasmi para Lich kroco lainnya. Sedangkan Vel, ia langsung menerjang ke Kaisar Lich. Ia mengayunkan tangannya untuk menyerang menggunakan cakar angin. Namun serangan Vel dapat dihentikan oleh penghalang yang dibuat Kaisar Lich. Jadi kau bisa menggunakan sihir penghalang dan menahan serangan cakar anginku? Tapi bagaimana dengan ini? Vel mengayunkan kedua tangannya secara terus-menerus menghantam sihir penghalang Kaisar. Perisai penghalang Kaisar Lich hancur berkeping-keping. Selain menghancurkan penghalang, cakar angin Vel juga menebas tubuh Kaisar berkali-kali. Kaisar Lich pun mulai menghilang disertai teriakan yang sangat kencang. Setelah ruangan bos sudah di-clear, Mukoda mulai memasuki ruangan bos. Jadi para undead di ruangan bos hanya menjatuhkan batu ajaib saja. Diwala-wala sesuatu yang luar biasa karena dilihat dari statistiknya sangat kuat. Namun untuk monster undead memang yang paling sedikit menjatuhkan item drop. Mukoda kemudian menghampiri Vel untuk mengecek item drop apa yang dijatuhkan Kaisar Lich. Di sana terdapat batu ajaib dan sebuah mahkota milik Kaisar Lich. Setelah Mukoda mengecek dengan skill penaksir, siapa saja yang menggunakan mahkota
senjata ini akan bisa meningkatkan kekuatan sihir secara drastis. Namun jika dipakai secara terus-menerus, si pengguna akan berubah menjadi sosok lich atau bisa dibilang mayat hidup. Melihat statistik itu, Mukoda kembali merasa setiap item drop dari undead semuanya sangat menakutkan. Sebelumnya ia juga sangat ingin mempunyai kekuatan sihir yang kuat. Tapi kalau suatu saat ia terus memakainya, maka Mukoda akan menjadi sosok mayat hidup. Jadi sudah diputuskan Mukoda akan menjualnya saja. Setelah selesai di lantai 26, langkah selanjutnya yaitu lantai terakhir di Dengin Eveling, yang konon katanya dihuni oleh sosok monster yang sangat kuat, yaitu Hydra. Di antara semua orang, di sini Erlan yang paling terlihat sangat khawatir karena dari buku yang dibacanya, Hydra sangat sulit dikalahkan. Bahkan sosok Hydra bisa menghancurkan satu kerajaan. Jangan khawatir, Elf. Aku sudah beberapa kali mengalahkan Hydra sendirian. Untuk saat ini ada Dora dan Sui, jadi akan lebih mudah, kata Vel menepis kekhawatiran Erlan. Kemudian Vel menghentikan langkah kakinya. Vel menjelaskan tentang Hydra yang mempunyai 9 kepala, yang dimana jika ingin mengalahkannya, mereka harus memenggal 9 kepalanya sekaligus. Dan monster ini tidak bisa dipandang sebelah mata. Di sini Mukoda merasa bingung karena sebelumnya Vel mengalahkan Hydra sendirian. Bagaimana caramu bisa memenggal ke-9 kepala Hydra secara bersamaan? Tanya Mukoda. Kemudian Vel menjelaskan awalnya ia tidak mengetahui harus menghancurkan ke-9 kepalanya sekaligus. Namun di tengah-tengah pertempuran, Vel menggunakan sihir petirnya yang tepat menghancurkan ke-9 kepalanya sekaligus. Namun menggunakan sihir petir seperti itu sangat menguras tenaga. Jadi untuk saat ini ia meminta Dora dan Sui bekerja sama menghancurkan ke-9 kepala Hydra. Rencananya Vel akan menghancurkan 3 kepala di bagian tengah, Dora di bagian 3 sebelah kanan, dan Sui ke bagian 3 di sebelah kiri. Untuk Erlan sendiri, ia menyadari kekuatannya tidak akan cukup menyerang atau menahan serangan Hydra. Jadi untuk kali ini Erlan memutuskan menjadi penonton. Dan jangan tanya Mukoda, jelas Mukoda menjadi penonton juga. Setelah pembagian tugas selesai, Vel, Dora, dan Sui nampak sudah bersiap menghadapi Hydra. Mereka mulai melangkah masuk ke dalam ruangan. Dan di sana sosok ular berkepala 9 sudah menunggu. Tingginya mungkin beberapa puluh meter. Ketiga kepala Hydra sudah mulai melancarkan serangannya. Ayo semuanya, serang dalam ritme aba-abaku, kata Vel yang sedang memasang kuda-kuda. Ketiga familiar Mukoda serempak menyerang kepala Hydra sesuai pembagian sebelumnya. Vel menyerang menggunakan sihir petir yang tertuju ke arah 3 kepala di tengah. Dora menyerang menggunakan sihir es tertuju ke arah 3 kepala di bagian kanan, dan Sui menyerang menggunakan peluru asam ke arah 3 kepala sebelah kiri. Di belakang, Mukoda bak seperti seorang cheerleader, tidak henti-hentinya ia bersorak. Hydra yang terlihat sangat kuat membuat Mukoda berpikir, walau ia yakin ketiga familiarnya tidak akan kalah, namun mengalahkan Hydra akan membutuhkan banyak waktu. Tetapi yang terjadi, Hydra menghilang dalam sekejap mata. Erlan yang menyaksikan itu speechless dibuatnya. Di dalam ruangan bos yang tersisa hanya item drop berupa batu ajaib berukuran jumbo, kulit, dan peti harta dengan hiasan sangat indah. Apakah ini peti harta karun bos? Seperti di Dengin Dolan? Tanya Mukoda. Mukoda mulai menaksir peti harta itu dengan kekuatannya, dan itu adalah benar-benar peti harta, bukan sebuah jebakan atau semacamnya. Di sini Mukoda mencari keberadaan Erlan di mana. Taunya Erlan masih berdiri mematung di depan pintu karena masih syok dengan apa yang dilihatnya barusan. Hingga Mukoda harus memanggil Erlan berulang kali agar Erlan tersadar. Hei Erlan, aku akan membuka peti harta ini. Apa kau mau melihatnya juga? Tanya Mukoda kepada Erlan. Erlan pun mulai tersadar dari syoknya dan menghampiri Mukoda. Mukoda mulai membuka secara perlahan peti harta itu, dan didapatinya sebuah kilauan cahaya dari emas batangan, tumpukan permata warna-warni. Cahaya yang dipancarkan seakan-akan berkata, "Aku adalah harta karun."
Selain emas dan permata, di dalam peti juga terdapat sebuah kantong ajaib berukuran lebih besar dari yang Mukoda dapatkan di Dengin Dolan. Ini sangat cocok buat Vel ketika ia berburu, kata Mukoda. Tas ajaib berukuran besar ini sangat langka, terakhir ditemukan sekitar 20 tahun yang lalu. Mungkin jika dijual pasti akan laku dengan harga yang cukup mahal. Namun untuk barang ini Mukoda tidak akan menjualnya. Mereka kemudian bersorak atas keberhasilan menaklukkan Dengin Eveling yang sudah 200 tahun tidak ada yang mampu menaklukkannya. Erlan yang merupakan petualang rank S sekalipun nampak tersentuh karena selama hidupnya ini kali pertama ia dapat menaklukkan Dengin. Setelah urusan mereka selesai di ruangan bos Dengin, selanjutnya tentu saja acara makan-makan karena terakhir mereka makan pada saat berada di lantai 25. Jadi sebelum kembali ke permukaan, Mukoda dan yang lainnya akan makan terlebih dahulu. Ketika Mukoda sedang memasak, Vel, Dora, Sui, bahkan Erlan pada ngajantong di belakang Mukoda seperti anak kecil. Tunggu sebentar lagi, kata Mukoda menenangkan mereka yang lapar. Setelah selesai, Mukoda mulai nyiuk nasi dan dituangkannya ke piring kayu. Tentunya Mukoda menyiapkan makanan mereka dengan porsi ekstra besar. Udah mah besar, ekstra lagi. Jadi kebayangkan gimana banyaknya. Hehehe. Makan setelah berkelahi itu sangat nikmat, kata Vel dengan senangnya. Erlan juga memuji makanan yang dibuat Mukoda selalu enak. Kemudian setelah mereka selesai makan, Mukoda dan Erlan mencari lingkaran sihir untuk mereka kembali ke permukaan seperti yang dilakukan Party Axe sebelumnya. Dan lingkaran itu berada di dekat Hydra sebelumnya berada. Mereka mulai berdiri di atas lingkaran sihir, lalu dengan sekejap mereka telah berada di sebuah ruangan kecil dikelilingi batu. Mukoda mulai mengambil langkah pertamanya ke arah luar. Ketika membuka pintu, suara gemuruh terdengar nyaring dan cahaya matahari mulai masuk ke dalam ruangan kecil itu. Mereka pun telah kembali ke permukaan setelah 1 minggu merantau di dalam Dengin.